No, takže sme tu. Strach sme prekonali. Vicky, ísť tam mať. Rýchle. Ona sa nebojí. Pozrime tam. Čakaj. Natri mu trošku. Ja by ja skočila, aby som mohla. Hej. No. Tu po Česku, keď robíš lekcie, się boisz? Ja Nie, ja wiem. Tocha. Czak to nie chodź tak muszę spróbować. Vidno, všetko neboj się. No i tu patrz tam jest to, patrz. Nemaj strach. Patrz, to trzeba powiedzieć. Mama, Betu, tu mi tak muszę spróbować. Dáš ti mi pokoj. Ja, Panie Boże, no. Ale Na. proszę tabletki, ja Vypij som. Nestaraj sa. Nie, tak. Mali Dubaj. Fontanów tu robię. Na taci, ja po taci, ja wypił tabletki. Chodź, idziemy tu stać, nie? Mali Dubaj. Mali, patrz tu krydła. Patrz. Tu, tu. Poďme hore, hej. Patrz krydła. A ja chcę. Ahojte. Teraz nie. Áno, sme na dovolenke v Dubaju. Daj tu. Czekaj, Tony, bo ty się boisz. Bo oblaku idź. Patrz.